Perkembangan dan potensi peternakan, terutamanya peternakan kambing, semakin mendapat tempat dalam kalangan anak-anak muda. Pada hari ini, saya akan membawa Anda melawat sebuah kandang yang terletak di Kampung Suang Kepo, Kota Marudu, dan kita akan bersama seorang penternak yang mula menternak kambing sejak setahun yang lalu. Beliau bermula dengan 5 ekor kambing dan setakat hari ini jumlah kambing beliau mencecah 62 ekor. Jadi kita akan bersama Cik Sri Nirwana binti Yunus untuk melawat kandang kambingnya, dan kita akan lihat bagaimana beliau dan keluarganya menjalankan proses peternakan kambing di sini. Oke, teruskan bersama saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Sri Nirwana Dewi binti Yunus. Saya merupakan pemilik kepada kandang kambing ini. Perusahaan ini saya beri nama JY Bersaudara, sempena nama gabungan kedua ibu bapak saya, yaitu Yunus dan Jamina. Dan juga bersaudara itu adik-beradik semua. Oke. Saya mula mencuburi bidang ini bermula dengan minat saya. Bila minat saya ada terhadap peternakan ini, saya mula diberi dorongan. Antara dorongan utama saya adalah bapak saya, istri saya. Saya mencari mentor yang membantu saya untuk memulakan perusahaan ini. Pada mulanya memang agak sukar. Untuk mencari mentor tuh kita terpaksa search apa semua kan, tapi disebabkan pakcik saya dan makcik saya sudah memperkenalkan seorang mentor yang sudah berjaya sekarang, yaitu Encik Sabli yang berada di Ranau. Kami dialu-alukan untuk melawat peternakan dia sendiri. Jadi disitulah saya banyak belajar tentang kambing melalui dia. Atas nasihat daripada mentor saya dan juga adik-adik saya, dan juga bapak saya, macam-macam saya, kami memulakan dengan penanaman rumput dahulu. Sebab kambing dia memerlukan makanan. Makanan adalah sumber utama. Kami mula menanam rumput dengan setengah ekar dahulu pada bulan Februari 2019, sehingga bulan 5 itu kami sudah berjaya menanam sebanyak 2 ekar hanya rumput nipel. Seiringan dengan menanam rumput, kami juga mengambil masa membina kandang, yaitu tanpa memberi gaji pada orang, yaitu abang saya sendiri yang buat dengan adik-adik saya, bapak saya. Kami cuma upah untuk pasang zinc di atas lah. Yang lain itu memang adik-beradik semua buat. Pada mulanya kandang hanya 4 bilik saja. Maksudnya kalau kambing boleh masuk pun sebanyak 40 ekor gitu. Kami telah pergi semula kepada mentor kami untuk membeli 5 ekor kambing pada permulaannya pada bulan Julai. Pada bulan Julai 2019, yaitu seekor kambing jantan dan 4 ekor betina. Dan disusuli pada bulan seterusnya kami menambah sebanyak 6 ekor lagi. Pada bulan 7 2019 juga, saya dan bapak saya telah pergi ke pejabat haiwan untuk mendapatkan hikmat nasihat. Semasa kami diberikan taklimat tentang peternakan kambing, mereka sangat macam mana, wah ada kambing kau, dia bilang semua. Lepas itu isi borang, dia bilang. Pegawai jabatan haiwan yang ada di situ, dia sangat teruja dengan saya sebab wah anak muda perempuan yang ingin mencuburi
bagian peternakan kambing ini dia macam dia teruja dan dia berkata dengan saya dia ingin datang melawat. Semasa mereka datang ke sini di kawasan saya ini, saya masih ingat pegawai terbabit mengatakan saya layak untuk mendapatkan bantuan kambing sebanyak 25 ekor. Alhamdulillah bulan 11 saya telah menerima sebanyak 26 ekor kambing, yaitu seekor kambing jantan dan 25 ekor kambing betina dari bakak kambing bor. Selain itu juga saya dan bapak saya juga telah menghadiri kursus kambing, yaitu kawalan penyakit. Melalui kursus itulah saya dan bapak saya dan makcik dan pakcik saya telah berjumpa dengan ramai peternak-peternak kambing yang berjaya. Yang pada mulanya dia bermula seperti saya juga, ada yang 5 ekor dan sekarang ada mencecah 1000 pun ada. Jadi melalui di situ saya lagi bersemangat. Saya bersemangat untuk meneruskan saya punya minat, dan alhamdulillah sepanjang penjagaan saya perkembangan kambing yang saya ternak semakin bertambah, dan ada kalanya satu hari 3 ekor yang beranak. Setakat ini yang saya masih lihat sendiri, seekor tuh dua ekor kambing tuh kembar 2 ekor. Tapi saya berharap akan lahir 3 ekor ataupun 4 ekor. So, saya pernah dengar di tempat lain ada yang begitu. Inilah makanan kambing yang telah dibersihkan, siap untuk diproses, untuk dihidangkan kepada kambing-kambing. Pokok jagung, napia yang sudah bersihkan untuk memastikan bahwa tidak ada makhluk-makhluk perusak seperti ulat bulu, lintah, dan sebagainya yang boleh mencederakan atau membuat kambing kita sakit. Sebenarnya tidak semestinya ini untuk makanan kambing. Kita boleh ambil juga daun-daun sawi, daun-daun pisang, mana-mana yang sempat kita pilih. Tetapi ini tidak semua ada, kita gunakan bahan-bahan ini. Jadi sekarang sudah bersih, kita mulakan proses seterusnya untuk menyediakan makanan kambing. Setiap hari kami memerlukan kira-kira dalam 180 kg rumput yang telah dikisar untuk diberi makan kepada 60 ekor kambing yang ada di kandang setakat ini. Secara purata, setiap seekor kambing memerlukan agak dalam sekitar 3 kg lah makanan rumput nih, tidak termasuk dedak. Kenapa 3 kg? Sebab berdasarkan pemerhatian lah kami menganggarkan yang setiap seekor kambing tersebut mempunyai anggaran berat badan sekitar 30 kg. Jadi makanan yang diperlukan adalah sekitar 10% daripada berat badan kambing tersebut. Kira-kira 3 kg lah begitu. Jadi selain rumput 180 kg yang kami kisar nih, kami juga memberi makan dedak
dan makanan-makanan tambahan lain atas nasihat daripada Jabatan Haiwan Kota Marudu. Inilah bukti yang 180 kg rumput tuh sebenarnya tidak cukup untuk gerang. Sebab itu kami memerlukan makanan tambahan seperti kambing-kambing ini. Sebenarnya tadi pagi adik-adik saya sudah bagi makan kambing. Kiranya ini macam namanya minum pagi lah, gitu. Kamil kan? Oke, kam. Oke, ini salah satu anak kambing daripada Baka Sanin. Baka ini adalah kambing yang menghasilkan susu kambing yang segar, bro. Oke, dalam kandang ini saja menempatkan 10 buah bilik untuk kambing-kambing ini untuk menjamin kesehatan tubuh badan orang nih, kasar pula. Nah, untuk memastikan yang orang bebas daripada penyakit, kami juga kasih sedia ini dan masukkan dalam makanan orang lah dan sebagai diet orang. Ini adalah molasses, ianya serupa dengan kandungan glukos dan juga IM. Oke, cara untuk penyediaan ini 10 botol air dimasukkan dalam gelendi, kemudian 1 botol air mengandungi molasses dan IM dicampur sekali ke dalam gelendi. Oke, kemudian air yang sudah dibandingkan di dalam gelendi kan kami akan masukkan ke dalam makanan orang lah untuk orang makan sekali. Fungsi campuran-campuran air yang disebutkan tadi itu adalah untuk membina sistem, memperkuatkan sistem pertahanan dalam diri kambing-kambing tersebut daripada penyakit-penyakit luar. Penyediaan tadi itu dia air nih tadi campuran-campuran itu kan dia akan diperap selama 14 hari supaya sebati sebelum diberikan kepada kambing-kambing. Oke, satu ekor jantan nih dia dikontrol dalam 20 ekor kambing betina untuk menghasilkan anak-anak kambing. Kalau dia tuh subur lah. Kalau ini memang subur nih, tengok dia punya jangkut pun tahu sudah. Pak, tolong bang, Pak di belakang Pak. Setakat nih, kambing jantan nih sejak dia telah menghasilkan, dia punya anak sejak ada 9 ekor yang comel-comel. Oke, ini salah seekor daripada 9 ekor anak yang telah dilahirkan dalam kandang ini. Tapi sebenarnya kan ada 3 ekor lagi yang meninggal dunia masa PKP itu sebenarnya daripada bapak kambing yang sama. Ini pun anaknya juga, tapi ini kasihkan nama tadi yang saya cakap tadi. Tapi juga aku, sini kau. Wah, bapak ini berusia 3 minggu, tapi nampak besar sebab dia join makan, dia tidak kontrol diet dia. Dalam kandang ini saja ada 3 baka, yang ini kambing tempatan, yang ini pula kambing bubur, dan satu jenis lagi kambing sanin. Kambing sanin adalah kambing yang menghasilkan susu. Ini yang tadi kita sebut itulah untuk anak dia. Oke, ini adalah kitab yang kami sediakan secara buat sendiri. Ya, ini adalah campuran bilis 10%, jagung 10%, dan juga dedak yang di kedai. Kami akan blend dia, kemudian beri makan. Oke, untuk kasih tambah selera makan kambing-kambing ini kami akan gunakan dedak yang tadi itu ada rasa bilis dan jagung. Untuk luasan ini dia boleh membekalkan makanan selama 2 minggu untuk kambing, dan selepas itu kami akan menuai pula sebelah sana. Dia proses dia selama 44 hari lah habis kita semua. Dan kita perlu sentiasa menjaga di sini sebab kita sediakan tempat duduk nih untuk menghalau pemangsa-pemangsa yang suka mengganggu dan mengacau, yaitu monyet suka turun sini.
turut membantu dalam proses penanaman ini adalah 2 orang adik laki saya, dan kami sama-sama kami selalu bekerja sama. Proses penanaman ini ada kalanya tidak selalunya terus tumbuh. Jadi sebab itulah penjagaan sentiasa kita jaga pagi, tengah hari, petang. Setelah kita sudah tanam, kita akan siram dia menggunakan mesin air. Saya telah mendapat bantuan daripada Jabatan Haiwan, yaitu 26 ekor kambing, yaitu 1 ekor jantan dan 25 ekor betina. Bantuan ini diberikan secara pertukaran dalam tempo 3 tahun, di mana dalam tempo 3 tahun saya dan keluarga saya perlu membayar semula sebanyak 26 ekor itu, sama ada kami membayar melalui uang tunai ataupun kambing, anak kambing, agar saluran-saluran bantuan ini dapat diteruskan kepada generasi akan datang. Selain itu, saya juga mendapat khidmat nasihat daripada Persatuan Tunas Sabah. Dari situ saya telah berhubung dengan beberapa lagi pengusaha-pengusaha yang tidak sama dengan saya, tapi kita bertukar-tukar pendapat seperti yang Anda semua dapat lihat. Saya juga pernah mengikuti kursus di UPM KB Sarawak selama 4 bulan, pada bulan September 2019 hingga Januari 2020. Jadi semasa ketiadaan saya selama 4 bulan, penjagaan kambing ini seluruhnya diusahakan oleh kedua ibu bapa saya dan juga adik-beradik saya, tanpa mengupah siapa-siapa, tanpa mengupah pekerja. Matlamat saya dalam tempo 3 tahun ini, saya ingin mengembangkan lagi kambing saya. Insya Allah pada tahun 2023 saya akan memiliki 225 ekor, mengikut target yang telah saya buat tugas kerja saya pada tahun 2019. Untuk pengetahuan semua, bekalan kambing yang ada di Sabah hanya 10% saja, mengikut statistik yang saya dapati daripada Jabatan Haiwan. Jadi saya berharap generasi akan datang dan golongan-golongan muda yang sama seperti saya jangan merasa malu untuk mencuburi bidang ini, karena bidang ini potensi untuk berjaya dan potensi untuk dikembangkan itu sangat tinggi.